Ama burasını çok seviyorum. Çok güzel. Çok güzel canım. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs en güzel zamanıdır. Bir kere su şu genişliğe kadar gider. İnanılmazdır ve burada duramazsın. Buraya patlar. Sütüven dedikleri şey odur işte. Suyun atlaması ve yarattığı köpüklere, billurlara sütüven diyorlar. Onun için de adı sütüven. Böyle buradan bakınca süte benziyor, evet. Benziyor biraz değil mi? Ama çok azaldı artık.